his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene muli pano patiyankhule na Ambuye lero la Mulungu pa 14 August. Lero ndi la Mulungu la 20 nyengo ya pachaka. Mawu athu ala Mulungu la lero Yeremiya 38 ndime ya 4 kulekeza 6 kupitiliza ndime 8 mpaka 10. Komanso Aheberi mutu 12 ndime yoyamba kulekeza 4. Uthenga wabwino Luka 12 ndime 49 kulekeza 53. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndinabwera kudzaponya moto pa dziko lapansi, ndipo ndikadakonda utaka kale. Koma ndiyenera kuyamba ndalowa m'masautso aakulu, ndipo mtima wanga sukhazikika mpaka zitachitika. Kodi mukuyesa kuti ndidadzapereka mtendere pansi pano? Iyayi, kunena zoona, osati mtendere koma kugawikana. Kuyambira tsopano m'banja limodzi mudzakhala anthu asanu ogawikana. Atatu adzakangana ndi awiri, ndipo awiri adzakangana ndi atatu. Bambo adzakangana ndi mwana wake wamwamuna, mwana wamwamuna adzakangana ndi bambo wake. Mayi adzakangana ndi mwana wake wamkazi, mwana wamkazi adzakangana ndi mayi wake. Apongozi adzakangana ndi mkazi wa mwana wawo, ndipo mkaziyo adzakangana ndi apongozi akewo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero la Mulungu la 20 pachaka, ndipo mawu athu alero akutiuza za Ambuye athu Yesu Khristu amene wabwera kudzatsa moto pa dziko lapansi. Ipatse moto taipatsa kale, ipatse moto taipatsa kale moto, ipatse fire taipatsa kale, ipatse fire taipatsa kale fire. Kuipatsa moto, kuipatsa fire. Ambuye Yesu akunena za moto umenewu. Timanena kuti hayi ipatse moto, ipatse fire, ndipo nzoonadi. Kungofuna kutanthauza kuti tike mu moyo, tike po life, tike po mphamvu pa zimene tikuchita. Pa zimene tikuchita tisaziphweketse, no phwexing. Tipange zinthu zija zonena kuti tikuzinyadira, tikuzikonda, tayika mphamvu zathu, tayika mu chuma chathu, chifukwa zinthuzo ndi zathu. Zinthuzo ndi za mpingo wathu, zinthuzo ndi za moyo wathu, ndipo ifeyo tayikapo mtima. Tayipatsa moto, tayipatsa fire. Tikatero ndiye kuti tikulumikizana ndi Ambuye athu Yesu Khristu amene akunenanso iwo kuti abwera kudzatsa moto pa dziko lapansi. Ndipo akufuna ndipo akulakalaka utaka kale motowo. Abwera kudzayipatsa moto, kudzayipatsa fire Ambuye athu Yesu Khristu. Chikhristu anthu amve mawu ake, anthu atembenuke mtima. Moto uja ukhale kuti waotcha wayeretsa machimo awo, alapa atembenuka mtima. Iwo ajaso akusanduka mboni zake, monga nkhani linkamwa tikunena kuti chaka cha chibalazo cha mpingo chaka chinochi 2022 tikunena nkhani imene kuti mudzakhala mboni zanga mpaka na kumalekezero pa dziko lapansi. Ndipo kukhala mboni zake ndiye kuti tikhale ndi moto mwa ifeyo, tikhale ndi mphamvu, tikhale ndi changu ndi nyonga kuti tikhale ndi mboni zake pa dziko lonse lapansi. Kubweretsa moto kumeneku kutipatsa mangolomera ena apadera kuti nzoonadi tizipatsa moto, tizipatsa fire. Koma si nkhani yongopereka fire moto mwachikhadzakadza mongoti ayi ndakomedwa in an excited manner chabe, ayi kuti ndangokondwa udyo Koma kumbukira kuti kodi Ambuye athu Yesu Khristu akufuna kutanthauza chani
pamene akuti abwera kudzaponya moto, ndipo iwo akuti abweretsanso kugawanika, division, kuti Ambuye malo mobweretsa umodzi abweretsa kugawikana, tanthauzo lake ndi chani? Tikauona moto ordinarily, tiona moto chizindikiro cha kuwala, tiona moto chizindikiro cha moyo, mphamvu, tanena kale zija. Ndipo tikumbukire kuti pamene moto ukuwala, chimene moto uja wathawitsa ndi chani? Mdima. Pamene tikuona kuwala, tikuona kuwala kwa Ambuye athu Yesu Khristu, kumene mdima Satana sakukondwera nako. Kumbukirani kuti moto wa Ambuye athu Yesu Khristu, tikumbukire the Easter celebration, the liturgical Easter celebrations, the Paschal mystery, imene mafika tsopano pa chiyindeyinde pa climax, nthawi ya Pasaka enieni ija, timayamba ndi panja kuyatsa moto, kukoleza moto wabwino ndithu lawi, kenako kandolo ya Pasaka timatenga nyale imene ijayo kuwalitsira pa moto uja. Moto ujaso makhala kuti wadalitsidwa ndi ansembe. Nkulowa nayo kandolo mtchalichi, kuwala kwa Yesu Khristu tiyamike Mulungu, kungotikumbutsa kuti moto akunena Ambuye Yesu apa nzoonadi ndiwo eni amene abwera kudzauponya mitima mwathu, kuwalitsa dziko lonse lapansi, anthu oyenda mu mdima aona kuwala kwakukulu. Ife tonse tiyatse moto umene upena paliponse, anthu aone kuwala, mdima uthawe. Kuchezera pamenepo ndi moto omwewu umene unagwa pa mphumi pa ophunzira ake tsiku lija la Pentekoste. Mzimu Woyera, kalala ija yofira red, imayimirira moto wa Mulungu, moto wa Mulungu, Mzimu Woyera umene unawapatsa mphamvu ophunzira aja, umene unawapatsa strength, more faith, courage, zeal, kuti apite kwina kulikonse kukafalitsa uthenga wabwino osaopa. Analalika uthenga wabwino, Mzimu Woyera utafikira. Zimene zimatikumbutsanso ife kuti polandira sakramenti la ulimbitso mwa dzina lake, kuti we are receiving confirmation, to confirm, kutilimbitsa. Atipaka pamphumi mafuta akirizima, atitchaya kakhofiriya, ndikutiuza ndithu kuti walandira Mzimu Woyera tsopano mwa iwe muli moto wa Mulungu, moto wa Mzimu Woyera. Usachiteso manjenje, usachiteso bantha, kalalike uthenga wabwino, kakhale mboni yeniyeni ya Yesu Khristu. Walandira moto umenewu uziyaka pena paliponse pamene ukutani ukuyenda, chifukwa uli ndi Mzimu Woyera tsopano. Ife ndife okonzeka kulandiradi moto umenewu, ndife okonzeka kuyatsadi moto umenewu pena paliponse. Kupitirirapo nkhani ya division, Ambuye athu Yesu Khristu timvetse pamene akunena kuti banja anthu awagawikana, munthu ndi mpongozi wake kuyambana kugawikana. Kungofuna kunena kuti munthu pa Chikhristu, Mulungu amene ali mmodzi, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, mwa umodzi wawo akufuna tonse, monga pemphero la Ambuye Yesu kuti ndikuwapempherera onsewa kuti akhale amodzi. Ndipo ndi cholinga cha Mulungu nthawi zonse kuti anthufe we should be one, we should be united. Mu umodzi muli mphamvu, united we stand, divided we fall. Sizilephera kuti pamene tikuyesetsa kukhala zida zobweretsa umodzi, pamene tikuyesetsa kukhala moto lawi kuyaka, mdima sukondwa. Tikayilekerera kendulo kungoyisiya pa mphepo ikaomba, kendulo imatani? Imazima. Tikayilekerera nyale osayikuta ndi galasi, mphepo imabwera imazimitsa nyale ija. Tizirombo timabwera timazimitsa nyale ija. Ndiye pamene tili moto, pamene tili kuwala kwa Ambuye athu Yesu Khristu, tikhale tcheru pozindikira kuti mdima umabwera through so many different sources, kufuna kuti pakhale mdima kuwala kuja kuthime. Tikafika pamene patsopano kuti ifeyo ndife nyale, ife ndife Yesu Khristu wina, tisapange compromise pa choona. Ndi bwino wina akuone ngati ndiwe mdani wake chifukwa wamuuza choona. Ambuye Yesu pakunena kuti abweretsa kugawikano akufuna kutanthauza kuti pamene tili kuwala, tikuyenda posepose ndi nyale zathu, Chikhristu chathu, sipakalephera ena otsutsa Chikhristucho, sipakalephera ena okana kuwala, sipakalephera ena ofuna mdima
amene kuwalako kuzikapatsa chiopsezo, amene kuwalako kukachita expose zoyipa zimene amachita ndikufuna kuti athimitse kuwala kumene kuli mwa ife. Tikakumana ndi matchallenge amenewo, tikakumana ndi opposition, tilolere olo anthu atitchule adani, tilolere olo anthu atinene kuti hayi inu ndiye otsalira kaya inu mwakuti, koma ifeyo we are keeping strongly the Easter candle in our Christian lives every day. Ndi chifukwa chake tikuyenera kuunika moyo wathu kuti kodi ine chilandireni ubatizo kaya chilandireni ulimbitso kumene. How faithful have I been to my baptism vows, promises? Ndakhulupirika bwanji pa malumbiro amene ndimachita ma ubatizo? Chaka chilichonse pa Pasaka timabwerezanso malonjezo amene aja. Ndikukhulupirika bwanji ineyo pa zolumbira zanga, pa zolonjeza zanga ngati wansembe? Ndikukhulupirika bwanji pa zolonjeza zanga ngati munthu amene ndili pa moyo wa banja? Ndikukhulupirika bwanji ngati Mkhristu pa zimene ndinalonjeza? Kodi mukana demoni? Inde tikukana. Ndi manyengerero ake onse? Inde tikukana. Tikukhulupirika bwanji pa malonjezo amene aja pamaso pa Mulungu, pamaso pa ekleziya yense? Timalolera oloyena atitchule kuti tasanduka adani awo chifukwa cha choona? Timalolera kuti ena atide chifukwa cha choona? Many times we compromise on truth and justice. Timalolera olopena mwina tifinyike, koma tikudziwa kuti munthu uti nkanamuza zoona, koma for the sake of peace nthawi zina timatero. Sitikukana kuti for the sake of peace pali zinthu za phindu zimene timayenera kuona adi kuti ichichi pofuna mtendere ndivomereze, let's do this, tikambirane, titere wina atere kwayunkwayo, kugawana zakuti zakuti nzoona. Nthawi inaso Mulungu akutimbutsa kuti si nthawi zonse zimene tizingopanga zinthu for the sake of peace. Ilipo nthawi imene tikuyenera kuvomera kukhala amaritiri. Ilipo nthawi imene tikuyenera kuvomera kuti ineyo ndine Mkhristu, ndipo chikhristu changa chimandilamula zakuti, ndipo ndikutsatira zimenezozo. Inu ngati simutsatira zimenezo, ndilekeni ineyo ndikhale mene ndilili. Time comes when we have to agree to disagree. I eat this, I don't eat this. Agree to disagree. I believe in this, I don't believe in this. Agree to disagree. I like that, I love that. I don't like this and that. Agree to disagree. And move on and move forward. Dear young people, Imawan and Hawi, we are in economic hardships. Birthday, your boyfriend, girlfriend. Hey, gifty, hey, what WhatsApp status? Hey, tipite out pizza. You know you are economically handicapped. You know things are tough out there. And you pretend, I will do this, or do that, or do that. Oh, mazipata kuti ndalama zake. Mukavutitsa makolo, mukavutitsa zakuti. Say the truth. Amwene tipange belated bwanji. Ndimene zinthu zilili, zinthu sizikuyenda amwene. Kapena, let's contribute cost sharing. Okay, ya transport hapa ngandani, ya pizza hapa ngandani, ya kusaluni hapa ngandani, share. Singane ngoti munthu mmodzi hema kuti chichonse. No. Agree to disagree. Ngati wina akukakamira. And remember, enawo tadziwa titakula kale. Don't forget that old mother of yours, old father of yours. Don't forget that old grandfather, grandmother of yours in the village who needs a bit of airtel money, tiene mumpamba, a bit of something, before you rush in these economic hardships times to forcefully tell somebody to pretend. Tipanga zakuti kumauzana zona. Sometimes it's better to agree to disagree. Pamene zinthu zathina, pamene nendaona kuti apapa ndisapange compromise. Agree to disagree. Abwera kudzaponya moto Ambuye Yesu. Ndipo moto umenewu ndi moto umene ukufuna kuti ubwerenso mwa ifeyo, uwale pena paliponse, tipite pena paliponse tilalike uthenga wabwino. Tisayiphweketse, tipatse moto, tipatse fire, tilalike uthenga wabwino. Komanso pamene tikukhala, tisapange compromise udyo pa zimene tikutani kodi timakhulupirira. Okay, ine ndimadya nkhumba, muuze nzako, I eat and I enjoy pork. Ndipo Yesu amene sadya mulemekeze, usamunyoze. Agree to disagree. Mukwana nthawi zakudya zanuzo, itanitsa zako, nzako aitanitse zake. Molemekezana, osanyozerana chimene wina akukonda.
moyo nkumatani kodi nkumapitirira. Iyayi ineyo I can drink at least a glass of wine, I cannot drink. Uvomereza nani, lemekeza nani. Agree to disagree, moyo nkumatani kodi nkumapitirira. Ndikumapanga coexist. Zokonda zathu olo zikhale zosiyana, zimene timakonda zikhale zina, wina zina, buluzi makonda, buluzi adakonda khonde, timatero pacha. Koma tilemekezane. Pamene tikulemekezana apa, osataya chimene iweyo uli, Chikhristu usachitaye, moto umene uli mwa iwe usalole kuti uzime, ayi, upite patsogolo. Msabatayi tinaona za Lawrence woyera dikoni, tinaonanso za Isidore Bakanja wodala, onsewa awiri amene anali amalitiri. Tinaonanso za Clara woyera, inde sanali malitiri koma tikunena kuti umalitiri wina ndiwoonetsa pakuchita umboni pa zinthu zimene ifeyo talimba nazo mtima. Tikhale anthu okhulupirira Mulungu, anthu ololera kuti olo ena atida koma tikauzana zoona it's better. Amanena ina kuti bola ndikhale ngati ndamva kupweteka utandiuza zoona, osati undimvetse kukoma koma ndibodza, ayi. Mawu oyamba Yeremiya akuponyedwa mchitsime cha matope, nkhani yake kunena zoona zokhazokhazo. Yeremiya ngati mneneri wa Mulungu, as a true prophet, from his mouth pamenena kuti kuchokera pakamwa pake palalike uthenga wabwino, palalike zinthu zimene Mulungu amamutuma, osati za mmutu mwake, ayi. Ndipo zimene amalalikazo ena zimapyetsa mtima, ena samakondwera nazo, mpaka nakukamponya mchitsime chachani kodi cha matope. Kodi ndifololera lero kuti tikamayipatsa moto olo ena sakufuna moto, tingalolere kuponyedwa mchitsime cha matope? Kapena we are agreeing pa chilichonse? Yes, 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 your highness, yes, your highness, chilichonse. Tiphunzire when necessary to say no, let's say no. Tiphunzire inde we can say yes to this, let's say yes. Inyem mitere interam, to cast fire upon the earth. Ndinabwera kudzayatsa moto pa dziko lapansi. Ndipo ndikadakonda moto utaka kale. Tiyeni tonse tilolere moto wa ubatizo, moto wa ulimbitso wa Mzimu Woyera, moto wa Pasaka Chikhristu chathu uyake nthawi zonse posepose. Tikhale mboni zenizeni za Mulungu wathu, mboni zenizeni za Ambuye athu Yesu Khristu. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love